Hi Harja, inniu baimidigh breathnú an cill. So na ainmnigh don léacht seo chun breathnú struchtúr na cille a míniú agus iad a nasca le ainmnigh na cille, aithne a chur páirteanna den micreascóp agus thaispeáint conas é a úsáid, agus conas sleamhain glúine a ullmhú don bheith breathnú faoin micreascóp. Cella. So is Robert Hooke a dúsáid an focail cill dús i 1665. Inniu tugtar go bhfuil cella cosúla bloc éonracha a cruthaíonn forgainnimh. Tá gach orgánach déanta as cella. Tá roinnt orgánach nach bhfuil iontu ach aon cill amháin, mar shampla baictéar. Tá roinnt eile ina bhfuil míle, milliún nó trilliún cill, mar shampla an duine. So is é an cill an tine obair is lú in orgánaid. Bíonn crith agus aim difriúil ag cella difriúil. Táimid chun breathnú cill phlanda agus cill ainmhí. Ní iontu ach léaráid simplí a thaispeánann na príomhdunna i ngach cill. So anseo tá an fuailsill deireadh, an fuailsill bán, an níorsill nó an níorán, cella meáanta agus an sperm cell. So, an cell ainmhí. Cill scanán chun áir a scaoileadh isteach nó amach. So sin an seo. Uisce don chuid is mó atá sa cytoplasma. So sin an seo, an cytoplasma. Nucleus a iompríonn chromosome déanta de gneta a rialaíonn oibriú na cilla. So seo an nucleus. Éanad cúchta na cilla is é an mitochondria áit ina mbíonn bia agus oibriú thuascain a fuinneamh a scaoileadh. Seo an mitochondria. Agus sa ribosóm déantar prótein mar shampla insulin, amylase agus collagen. So sa tabla seo is féidir an breathnú an struchtúr agus an aim. So an cill scanán ní ligeann sé gacrad ach ligeann sé moilíní beaga tríd, mar shampla uisce. Ní ligeann sé na moilíní móra tríd, mar shampla prótein, agus déanann sé an cill a chosáint freistin. An cytoplasma, so léacht uisciúil ina snámhaíonn na orgánaidí chumá le salann, glúcós agus ábhar bia. Nucleus, is an seo atá gneta a rialaíonn an cill. Mitochondria, an áit ina scaoileantar fuinneamh i rith an respiráid. Ribosome, an áit ina ndéantar próteinaí. An cill phlanda, so is as cellulose atá an cillbhála. So an rud glas timpeall an cill. Is spás laistigh den cytoplasma é an fuailteán áit ina stóráiltear ábhar go háirithe bia. So sin an áit móra an seo. Agus isí na chloroplastaí nó horgánaidí sa cytoplasma ina bhfuil chlorophyll. Insúin chlorophyll fuinneamh an solas i rith an photosynthesis. An cillbála, so thugann sé tacaíocht mór agus cosant don cill phlanda. Fuil sin, bia agus uisce a stóráil. Chloroplast, an photosynthesis. Mitochondria, an áit ina scaoileantar fuinneamh i rith respiráide. Ribosome, an áit ina ndéantar próteinaí. So an photosynthesis a thugtar slí ina dhéanann plantaí glasa a chuid bia féin, ag baint úsáid as an fuinneamh an solas. So photo, sin solas, agus synthesis, sin gene, so just like ag géanamh rudaí. Cill phlanda, agus cill ainmhí, so cadíad na difriachtaí idir na gach chin. Cillbála
déanta as cellulose i láthair, ach tá silbála in easnamh i cill ainmhí. Tá fuil sin i láthair an cill phlanda, ach tá sé in easnamh i cill ainmhí, nó mar tá sé an bheag. Tá chlóroplast i láthair cill phlanda, agus tá siad in easnamh i cill ainmhí. An microscope. So sé Anton van Leeuwenhoek curthaí an chéad microscope bunúsach. An sin chur Robert Hooke go mór le deireadh van Leeuwenhoek. Inniu tá microscope solas a bhfad níos fearr agus tá siad bunaithe ar microscope Hooke. Microscope. So seo má diagram. So microscope solas a thugtar ar mar go caithfidh solas gluaiseann trí an hampla chun é eiceáil. So tá an solas an seo, agus téann sé suas tríd an stáite, agus is féidir le an sampla a eiceáil. So méadaíonn an microscope sola an sampla thart ar Cérbh ar a méid, a ní haspánaíonn sé na horgánaidí beaga ar nós ribosóm. So úsáidtear electron microscope chun rudaí atá an-bheaga eiceáil. Uirlis an-sofisticiúla sin aga cearíonn leat mionsonraí a eiceáil. So seo gach páirt duna microscope, so tá an súlfísa, an gcéig, an ruch gearb fócus, an ruch mion fócus, an solas, an stáite, an réadlínsa agus an gab. Úsáid a baint as an microscope solas. So ar dús, plugad isteach é agus leas an solas. Cos an gab chun an réadlínsa is lú a aimsiú. An sin, chur sleamhain ar an stáite. Ardaigh na stáite go dtí an pointe is airde. Ag feiceann tríd an súlfísa agus ag athrú an ruch gearb fócus, chur íomhá i bhfócus. Agus an sin is féidir an ruch mion fócus a úsáid chun na íomhána a chur i bhfócus níos fearr. So tá tú in ann an difreacht a eiceáil an seo idir na lintí difriúil. Ag olbhú sleamhain. So faigh sleamhain glúine gláán, agus leag an sampla an-tanaí de faoichan inús ar an sleamhain go cuirmach. Chur brain uisce nó rúm ar an sampla, agus chur clúdach glúine in aice leis an sampla ag oileán timpeall 45, agus ísligh an clúdach glúine ar an sleamhain go raibh. Déantar é seo go máil inas nach mbeidh bolgán air an. Tuirfí phlanda. Ag deireadh an léacht seo ba chóir go mbeifeá in ann, cill ainmhí a tharraingt agus a lipéadú, cill phlanda a tharraingt agus a lipéadú, na struchtúir sa cill ainmhí a ainmhí agus na bhfeidhmeanna a meabhrú, na struchtúir sa cill phlanda a ainmnú agus na bhfeidhmeanna a meabhrú, na difríocht idir cilla phlandaí agus cilla ainmhí a meabhrú, agus codanna an microscope solas a úsáid. Sleamhain a olbhú chun samplán a scrúdú faoin microscope. Gur maith gíomh a chairde.